bɣiɣ ad am-ḥkuɣ, tid-nnek werǧin ma ḥkiɣ. Semmeḥ-iyi ugadeɣ ad kem-ssruɣ, ul-im mazal lliɣ. Kul tezlit ad Azal n tezlatin swayes i d ad yuɣal ufennan Zhir ad d-yeqqel di tɣaltin taqbaylit, ha-tt-an amek i d ad tt-id-cnan. Tizlatin merra i s i d awen-d-yuɣal Ferḥat Medruḥ di l'album-agi amaynut. Ad am-d-ḥkuɣ, ay aqcic ruḥ, ad d-asen yiɣriben, ma d kemm aya, d nekk aya i d-yuɣalen. I tezlit-agi, ɣas ussan ɛeddan ruḥen, ɣas zdat-k, ak-d-taḍsa, tizlatin n nouvel album n Ferḥat Medruḥ. I d-mlaleɣ di tullas, ccbaḥ ur tecbi tayeḍ, ula ajeǧǧig s rriḥa-s, sser akked zzin yexleḍ. Lexyal-im ad d-yas, kullec ad t-yesfeḍ. Ul-iw tessneḍ-as, weḥd-m i tmelkeḍ.